Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр 11 ый иһигэр тутуллан, бэртээхэй оҥоһуулаах, толору хааччыллыылаах саҥа уһуйаан дьиэтэ нэһилиэк килбэйэр киинигэр дьэндэйэн таҕыста. Бу объект улуус уонна үтүө дьыала хамсааһын үлэ үптэригэр тутулунна. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар көрүн. Инники кэскилбит кырачаан оҕолорбут үчүгэй усулуобуйаҕа иитиллэн тахсаллара доруобуйаларыгар да, олоххо хардыылыылларыгар да олук буолара саарбаҕа суох. Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр 11 ый иһигэр тутуллан, бэртээхэй оҥоһуулаах, толору хааччыллыылаах саҥа уһуйаан дьиэтэ нэһилиэк килбиэр кинигэ дьэндэйэн таҕыста. Бу объект улуус уонна үтүө дьыала хамсааһын үптэригэр тутулунна. Дьөккөн нэһилиэнньэтигэр вот итиэннэ бу тутааччыларга барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Вот туох бииргэ түмсэннэр биир өйгө санаа киирэн бэрт кылгас кэмин иһигэр бу маннык үчүгэй улахан объект киирдэ. Вот уонна бу түгэнинэн туһанан мин эмиэ бу дьаккан дьаһалтатын вот үөрэх управлениетын вот уонна бэйэбит тутуу тугун тэрилтэтин эмиэ холобура махтана хумаарым кинилэргэ. Бүөн миэстэлээх Ыллыкчаан уһуйааҥҥа өр сылларга сэбиэдиссэни үлэлиир Маргарита Гоголева тутааччы Афанасий Варлаамов илиититтэн өйдөбүнньүк күлүүһү тутта. Афанасий 30 сыл тухары төһөлөөх дьиэни-уоту тутан дьон хайҕалын ылбыта буолуой? Онон үлэ үөһүгэр сылдьар Афанасий бу ситиһиилэрин ыкса дьонун кытары сибээстиир. Бу миигин кытта бииргэ ууга-уокка түһээдэр 30 сылы быһа бииргэ олорор кэргэммэр Ольга Георгиевнаҕа, кинииппэр Маргарита Васильевнаҕа, бырааттарбар бу семейный подряд диэнинэн сылдьабыт. Ол оннук оннук бу сылдьыбыппыт уже бу отучча сыл буолла. Ол ону кытта сылдьар кинилэри уом мин бу дьиэнэн кыайбатым дьиҥ чахчы. Кинилэр баар буоланнар бу миэхэ бу күүс-көмө буоланнар бу детсад тутуллан киирдэ. Быйыл 245 сылын туолар икки Советскай Союз геройдаах Дьөккөн нэһилиэгэ күнтэн күн саҥа тутууларынан киэркэйэ турар. Улуус биир күүстээх баһылыга Альбина Ионова салалтатынан саҥаттан саҥа сыал туруорунан нэһилиэк олохтоохторо иннилэрин диэки эрэллээхтик хардыылыыллар. Захар Батусов, Николай Солдатов, Юрий Рожин, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.